Цӕгат Ирыстоны дарддӕр тӕркъӕвдаты фӕстиуджытӕ иуварсгонд цӕуынц. Ныртӕккӕ Терчы донвӕд сыгъдӕг кӕнынц Ногиры. Уый тыххӕй вице-премьер Томайты Ирбег фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Боныхъӕды аххосӕй фӕкъуылымпы культурон объекты рацарӕзт дӕр. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ бауромын бахъуыд дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Ныхас цыд экологон уавӕрыл дӕр. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Алагир, Ӕрыдон, Дигорамы, Беслӕны бырондӕттӕ аиуварс кӕныны проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ сты экспертизӕйы ӕрдзмӕ цӕстдарды управленийы. Федералон ӕмвӕзадыл ныртӕккӕ бӕрӕггонд цӕуынц Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры сыгъдӕггӕнӕн куыстуӕтты проекттӕ дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сын ӕдӕппӕтӕй бахъӕудзӕн 100 милуан сомы. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Ирон театр ӕмӕ Вахтанговы номыл уырыссаг театрты цалцӕгӕн ныридӕгӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 200 милуан сомы. Ныртӕккӕ бӕрӕггонд цӕуы куыстыты гуырахст. Ныхас цыд фӕндаггон уавӕрыл дӕр. Ныртӕккӕ Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Ӕдӕппӕтӕй рады лӕууынц 637 уӕзласӕн ӕмӕ фӕндзай рог хӕдтулгӕйы.